Honorable miembro, presidente di Parlamento, Su Excelencia, Prome Ministro di Pais Aruba y su distinguida esposa, miembronan di Parlamento, coleganan ministro, e cuerpo consular akinan na Aruba, miembronan di famia di defunto Libertador Betico Croes, damas y caballeros, un feliz atardi y un feliz Dia di Betico. Awe nos ta conmemora, celebra pa di 22 aña consecutivo cu riba dia 7 di april di aña 92 a tuma un decision den Parlamento di Aruba pa duna e honornan na un di e politiconan di mas grandi cu Aruba a conoce, cu un trayectoria sumamente largo akinan na Aruba y cu a dedica su bida na loke ta trata e bienestar di e comunidad aki, e lucha pa loke ta destino di cada un ciudadano riba e pais aki, pero tambe awe mi ke para un rato keto na recorda Betico Croes como e persona humilde, trankilo y di pueblo cu e tabata ta. E trayectoria politico nos a scucha aña tras di aña cu Betico hunto cu otronan a lucha pa por logra e Staats Aparte tambe cu awe tanto nos tur ta disfruta di dje y ta celebra na grandi. Betico no solamente, manera mi a bisa, tabata un politico dedica, pero tabata un persona cu tabata stima su cultura, tabata stima su musica, tabata adora su deporte y tabata masha activo ariba e tereno social, tanto akinan na Aruba como tambe den exterior. Den su añanan como studiante na Hulanda, mi a comprende cu Betico djayanan caba tabata demostra e amor cu e tabata tin pa nos cultura, caminda cu el a lanta hasta un orkesta, un banda, un grupo tipico y despues ora a bin Aruba a continua cu esaki y te den e dianan aki ainda bo ta sinti su raiz cu grupo di Betico cu ta celebra naturalmente algo cu a wordo inculca den nan for di nos Libertador. Na Aruba, Betico a forma parti di diferente sectornan di deporte, di pingpong, futbol y diferente otro deportenan, mustrando asina cu apesar di tabata un politico cu tabata traha cu alma y cuerpo, tabatin tempo semper pa dedica banda di su funcion cu e tabata tin di ta un maestro di scol na un gran cantidad di e facetanan di nos cultura y nos deporte akinan na Aruba. El a sa di lanta loke awe nos a celebra e aña aki como di 40 aña di nos festival di Dande. Y awe ora nos mira nos himno ta wordo canta netamente pa un familiar tambe di djele cu a corona su mes e aña aki como e reina di tumba, di, sorry, di loke ta nos Dande, bo ta mira cu no ta tin un mihor ocasion pa nos por bin hunto y realisa ariba un dia manera awe cu cada un politico, no ta importa di ki color, di ki rasa of di ki partido bo a representa, awe nos tur ta hunto y nos tur ta brasa otro y nos tur ta demostra cu banda di ta un politico tanto aña pasa como awe y den futuro nos tur ta keda forma parti di e ciudadania arubano cu ta stima e pida baranca aki. Betico a demostra y a traves di tur loke el a mustra nos, el a pone cu awe, na un manera oficial, riba su fecha natal, caminda lo ta celebrando su di 76 aña, pa nos por ta hunto y realisa cu hopi biaha como politico bo ta wordo husga, pero bo bida tambe ta uno familiar, social y cu hopi biaha, mescos cu awe tardi, su yiunan ta sinta hunto cu nos awe. Cada aña nos ta wak un nieto mas ta bin erbij y e aña aki tabatin 5 cu ta pone ofrenda floral, mustrando cu e hecho aki cu cada un politico ta keda forma forma parti di un famia tambe i e famia ei ta keda e rason di eksistensia i ku nos mester sa di transmití pa nos konsiudadanonan. P'esei awe mi a tuma e par di minüt di palabranan aki pa nos tur por reflekshoná ariba e bida di un di e gran politiconan cu nos a conoce akinan na Aruba, mescos cu tawata tin otronan cu a dedica nan bida na Aruba, a dedica nan famia, sacrifica nan famia pa cierto momento por dedica na e pais aki, pero cu awe tardi nos tur por realisa cu nos tur ta keda e Arubianonan cu ta traha y stima no matter di cua partido politico, di ki color politico bo ta bin, ta un bandera tin y e a sa di uni nos bou di bandera aki. Terminando, mi ta corda un anecdota cu a wordo bisa y cu ta demostra y tipifica e bida di Betico, pero cu ta refleha den cada un politico, mi ta kere akinan na Aruba, cu ta biba cu e amor pa nan pueblo. Ta ora mi combersa cu Juni y Juni ta bisa mi, conta mi cu tempo nan ta young, Betico por fin riba un weekend ta bisa nan, "Nos ta sali core auto como famia." Nan a sali berdad como famia, pero durante ruta cu nan a keiro, el a para y combersa y keda cerca famia nan y dedica mas na famia nan na caminda cu supuestamente lo a dedica na su famia pa por a mustra y demostra e amor na su famia, na su yiunan cu e tin pa e pueblo aki. Y mi ta kere nos mester por husga esey den cada un politico cu ta traha y biba pa e pueblo aki. Mi kier desea boso cada un un feliz Dia di Betico na nos pueblo. Pa awe e invitacion pa bin celebra riba Plaza Betico Croes cu nos ta conmemora e di 76 aña di que en paz descanse Libertador Betico Croes y naturalmente nos a celebra esaki na un gran forma. Masha masha danki.